Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло ахҭыс хадақәа ртәы. Амитә машәырқәа реиҵатәра алзыршо азакәанопроектқәа ирыхәаԥшит Жәлар Реизара аилакаҿы. Амилициа аусзуҩцәа Гәылрыԥшь араион аҿы иааныркылаз атәылауаҩ абџьари анаркотикатә маҭәашьарқәеи идырбалеит. Аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аиҳаб ҿыц Ҭарашь Ҳагба имаҵура напы аиркит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак инарҭбааз аилацәажәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада апарламент аҿы ихаҭарнак Анри Барцыц, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба, апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа, административ зин еилагарақәа рзы азакәанқәа рпроектқәа ирыхәаԥшын аилацәажәараҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Апарламенттә еилак инарҭбааз аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иазгәеиҭеит, ҳазҭалаз ашықәс актәи амш инаркны, амҩа транспорт машәырқәа ирыхҟьаны акыр угәы зырхьуа аԥсҭбарақәа шыҟалахьоу. Амҩадуқәа рҿы аныҟәара аԥҟарақәа реилагара иахҟьаны иҭахеит хәҩык ауааԥсыра. Амҩа транспорт машәырқәа рганахьала азакәанԥҵара арӷәӷәаразы иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азакәанқәа рпроектқәа Жәлар Реизара ашҟа инаишьҭит. Хочу обратить ваше внимание на то, что в качестве меры реагирования ориентировочно в начале декабря прошлого года, уже исходя из понимания сложности ситуации в течение 22 года, президентом была направлена инициатива в парламент на рассмотрение вопроса о внесении изменений в некоторые законодательные акты, касающиеся регулирования дорожного движения, правонарушений в этой сфере в частности. В этой связи профильными органами были подготовлены соответствующие предложения. Предложения связаны с, на наш взгляд, существенным увеличением мер ответственности за совершение отдельного рода правонарушений по ходу дорожного движения. Аилатәараҿы хадаратәла иазааҭгылон амҩа транспорт машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра алыршаразы иӡбатәу азҵаарақәа. Иҟаҵан еиуеиԥшымз ажәалагалақәа. Адепутатцәа гәыԥҩык ирҳәеит автомашьынаҿы ашәарҭадара амаҟа аныҟәгара аҭахны ишыҟоу, иара убасгьы автомашьынақәа рсаркьақәа рырлашьцара апроцент ларҟәтәуп, уажәазы уи иартәоит 35%. Асаркьақәа рырлашьцара зынӡа иаанкылатәуп ҳәа ажәалагала ҟазҵазгьы маҷҩымызт. Иалацәажәеит аныҟәара аԥҟара еилазго рганахьала ахараԥса ашьҭыхра азҵаарагьы. Иахьазы арыжәтәыжәны аԥсҟы зку аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа дааныркылар, 12 000 мааҭ ахараԥса идырҵоит, аха иҟоуп изныкымкәа, иҩынтәымкәа амҩаду аҿы аныҟәара аԥҟарақәа еилазгогьы, дара рахьырхәразы уажәы амч змоу азакәанԥҵара аԥсахра алагалатәуп ҳәа рыԥхьаӡоит аилатәара иалахәыз. Убри аан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба иҳәеит, амашьына аԥсҟы зку аԥҟара еиларгазар, рахьырхәра азнеишьа еиԥшымзарц шахәҭоу. Иаҳҳәап, автомашьына амарка Жигули ныҟәызцо амҩаҿ еилагара дук ҟаимҵазар, даҽакала иацәажәатәуп, аха аҳәынҭавтоинспекторцәа ус рхы анымҩаԥырымго ыҟоуп. Убри аан Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәба иҳәеит, амҩаду аҿы аԥҟара еилазго амашьына рныҟәцаҩцәа ирдыршәо ахараԥса ашьҭыхра азҵаара ишазхәыцтәу. Избанзар, иаҳҳәап, уи 20, 40 000 мааҭ рҟынӡа инаӡозар, аҳәынҭавтоинспектор аҭыԥ аҿы иара ишиҭаху иӡбар илшоит. Ҳара аибашьра ҳҭахӡам, ҳара акгьы ҳҭахӡам, иахьа ижәны амашьына ҳақәтәаны аԥсҟы ныҟәаҳгозар, ҳашцо, ауаа ҳрысны, ахәыҷқәа ныдеинҳажьуеит, абыдеинҳажьуеит, рҭаацәа, рыуацәа, рҭахцәа, зегьы-зегьы еибаҭаху ҳауп Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа, аха сара сгәаанагарала, абри 58 000 ҳара иаҳцәыӡыз ауааи еибакапануа иҟаӡам, егьзеибакапанӡом. Убри аҟынтә сара сганахьала ҩаԥхьагьы исҳәон, еиҳагьы еиҳаны иҟаҵатәуп ҳәа, ус акәын са сшазнеиуаз. Аха 58 000 мааҭ, уигьы зынӡа имаҷӡам, насгьы шықәсык бжакы ауаҩы аԥсҟы лныҟәигартә еиԥш, нас ақьаад иахәҭоу имырхуазар, уигь даараӡа ауаҩы изыҳәан иуадаҩуп, ауаҩԥсы изыҳәан. Нас са сазааҭгылар сҭахуп, ауаҩы амашьына бзиа иақәтәои, амашьына цәгьа иақәтәоу. Сара сзыҳәан, гәык-ԥсыкала ишәасҳәоит, еиԥшуп. амашьына бзиа иақәтәоу пату шиқәысҵо еиԥш, абри амашьына хәыҷык сахьа цәгьазаргьы иақәтәоу пату шиқәысҵо са сзыҟазаашьа дара рзыҳәан еиԥшуп. Убри аҟынтә азакәангьы еиԥшызароуп, еилых ҳамамзароуп. Аилатәараҿы ирылацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амҩа-транспорттә машәырқәа раԥырҟәҟәааразы адепутатцәа ирыдыргалаз апроектқәа. Амҩа-транспорттә машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы Жәлар Реизара ашҟа инагоу азакәанқәа рпроектқәа ирыхәаԥшраны иҟоуп иааиуа асессиақәа реилатәараҿы. Даур Инаԥшьба, Рамо Кымкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ҩаԥхьа аилатәара мҩаԥигеит ааигәа анхарҭа ҭыԥ азы Аҟәа имҩаԥысыз амитинг иалахәыз рхаҭарнакцәа адыԥхьаланы. Уи иалахәын иара убас Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба, адепутатцәа Рашида Аиба, Асҭамыр Герхелиа, Инар Гыцба, Беслан Ҳалуашь, асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рзы аминистрра ахаҭарнак Ромео Черкезиа, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба. Александр Анқәаб иҳәеит, анхарҭа азҵаара ӡбашьас иаманы иибо еиҳараӡакгьы аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭа 2023-2025» ала анхарҭа иазыԥшу 413-ҩык арзаҳал шыҟоу. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аинвалидра актәи агәыԥ змоу, ихәыҷы аахыс инвалидцәоу, аҭаацәа зыҩнаҭаҿы ахәыҷқәа инвалидцәа ыҟоу, аиаҭымцәа, аибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа зыҩнаҭаҿы хҩык инареиҳаны ахшара ыҟоу. Асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи адемографиеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Рашида Аиба иазгәалҭеит, аилак шазыхиоу анхарҭа ҭыԥ зҭаху зегьы хаҭа-хаҭала рыҭҵаара. Ари апроблема ииашан аӡбаразы. Адепутат Асҭамыр Герхелиа иҳәеит ацхыраара шыҟало Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы анхарҭа ҭыԥ зҭаххо рзы. Иазгәаҭатәуп, аԥшьгаратә гәыԥқәа рахьтә ишыҟоу Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы анхарҭа ҭыԥ аиуразы агәаҳәара змоу. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак аиҳаб ҿыц даҭоуп Ҭарашь Ҳагба. Уи атәы аколлектив ирылеиҳәеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҭарашь Ҳагба диит 1991 шықәса рзы. Хәыҷы аахыс аспорт бзиа ибон, ашьапылампыл дасуан, уи аганахьала имоуп аихьӡарақәа рацәаны. 2016 шықәсазы имҩаԥысыз ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионат КОНИФА аҿы амилаҭтә команда иагаз аиааиразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иара убас аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Уажәшьҭарнахыс Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны Ҭарашь Ҳагба аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы напхгара азиулоит. Ибзиаӡаны ижәдыруа аҷкәын иоуп, иџьабаа, иара акомитет иадҳәало, аспорт иадҳәало. Абри инақәыршәаны, нас, ҳәарас иаҭахузеи, иҭабуп идуӡӡан ҳәа Аԥсны Ахадара ахьӡала иаҳҳәоит уаанӡа иахагылаз акомитет, Џьамал Резо-иԥа, нас шәара ус еицыжәуан аколлектив шәыцхыраарыла, нас абарҭ ашықәсқәа данахагылаз инақәыршәан иҟаҵаз аусқәа рацәан, аспорт аганахьала, аҿар политика аганахьала, иара убас ҳаспорттә хкқәа рышьақәыргылара, инвестициақәа раагара, Урыстәылатәи аспорт сообществеи дареи реизыҟазаашьа ашьақәыргылара аҟан, нас аџьабаа иҟаз азыҳәан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, уи нас иахьатәи политика ицо, кадртә политика иадҳәалоуп, нас Џьамал Резо-иԥа џьаргьы дымцӡеит, ара дыҟоуп, еснагь ааигәара дҟалоит, нас иара аспорт дшазҟазоу ала аспорт дацәцаны џьаргьы дцом. Аспорт аганахьала афедерациа хадара ззиуаз даараӡа ибзианы ижәдыруеит. Иҟаиҵаз маҷӡам абри ҳхысыз ашықәс иалагӡаны. Нас аԥхьан Беслан Цыба-иԥа иҳәеит, абри асельский футбол ҳәа абри аиҿкаара, нас, иҟаиҵаз абри даараӡа аҳәынҭқарра аҟны ақыҭақәа зегьы даараӡа пату ақәырҵеит. Аԥхьагьы ҳақәгәыӷуеит иҵегьы акомитет дахагыланы аспортсменцәа иахьа аҿарацәа ирацәаҩуп Аԥсны иҳамоу. Абарҭ зегьы азгәаҭаны, ааԥхьара рыҭаны, ацхыраара ҟаҵаны, абас еиԥш хадара иҭап ҳәа убри аҟынӡа абас еиԥш ҳақәгәыӷуеит. Егьирахь нас, Џьамал Резо-иԥа иахьа уажәраанӡа нас иҟаиҵахьоу маҷӡам аспорт аганахьала. Ара дыҟоуп, хара дымцаӡеит, уигь нас ара аспорт аганахьала давагылоуп, ацхыраара есқьынгьы иҭон. Ҭарашь Мирон-иԥа, даараӡа зегьы убри аҟынӡа агәрагара ҳамоуп, аԥхьа аспорт аганахьала алҵшәа ирацәаны иааурԥшуеит. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аколлектив дуӡӡам, аха араҟа аус зуа зегьы ззанааҭ бзиа избо, издыруа роуп. Ҭарашь Ҳагба ҳара ҳзы иҿыцу уаҩӡам, ибзианы даҳдыруеит. Агәрагьы ҳгоит иусура аҭакԥхықәрала дшазнеиуа ҳәа азгәарҭеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Зегь раԥхьа иргыланы аколлектив ахьӡала бзиала уаабеит ҳәа иасҳәар сҭахуп. Ара аколлектив аҿы аус зуа зегьы зус здыруа роуп, кыр шықәса аус зухьоу роуп. Аҿар аганахьалоума, аспорт аганахьалоума, ацхыраара зегьы еибыҭаны, абас ҳаивагыланы аус ҳуеит ҳара. Ҳнапы иану акагьы агҳархаӡом, ҳаивагыланы аус еицаҳуа ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара аԥхьа шәанцәажәоз исҳәеит, шәколлектив заҟа имаҷузеи ҳәа. Ҳа ҳмаҷуп, аха аусқәа дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, аусқәа дуқәа ҟаҳҵахьеит. Ара аспорт бзиа убароуп, аусура алҵшәақәа иҟалақәо бзиа убароуп. Аспорт, нас, инымҩаԥаҳго аицлабрақәа убысҟан унеин убраҵәҟьа нас урылагылароуп. Убри азыҳәан сара зегьы есымша исҳәоит, сыԥхашьаӡом ара, избанзар сара сыҩны абра ашьжьымҭан санааилак, аҩныҟа сааит сҳәоит сара, избанзар ашьжьымҭан ҳаауеит, уаха ҳаимыҵуеит. Ҭарашь Мирон-иԥа, Ҭарашь ҳәа иаҳҳәоит ҳара, ари нас дхәыҷы аахыс ашьапылампыл асра данасуаз аахыс даҳдыруеит, нас абра афедерациа дахагылеит, убри хәыҷык зҟазшьақәа имаз ҳәа збо сыздыруеит, избанзар иахьа хәлаанӡа сара ана сдәылоит, сара ана сыҩналаны хьаас исымаӡам, аспорт иахәо ҳзыҟаҵозар ҳәа, убри антәи иҭабуп идуӡӡаны. Ас еиԥш агәрагаразы иҭабуп, хымԥада, зхықәкы хадақәа ируакуп аспорт аҿиара, аспортсменцәа, аҿар ацәадгылара рыҭара. Сгәыӷуеит, ҳаидгыланы уи зегьы ҳалшап ҳәа азгәеиҭеит Ҭарашь Ҳагба. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, сыгәра хыжәгаз, саԥсахааит. Иара аспорт аганахьала уцәажәозар, аспортсменцәа абаҩхатәра змоу ҳрыдгылароуп, амҩа раҳҭароуп, раԥхьа ҳгылароуп. Аҿар аполитика рганахьала уцәажәозар, акәамаҵамақәа амоуп. Аҿар ирыхәо, ҳауаажәлар ирыхәо, иара ҳаԥсынра иахәо ҟаҳҵартә еиԥш аус ҳуроуп ҳазегьы. Аколлектив аганахьала сара издыруа ауп ауаа, нас аџьабаа збахьоу аспорт аганахьала роуп, ҳазегь ҳаицхырааны аҿаргьы ҳҭаххоит, аусура зҭаху, аилкаара змоу, ҳазегьы ҳҳәо иқәшәо аус ҳур, ҳазегьы ҳзеиӷьхоит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, насгьы иаҳԥеиԥшу иҟаҳҵаз, иҟаҳамҵазгьы аамҭа зегьы ҳнарбоит. Саԥсахааит, иҟашәҵаз ҭабуп. 2021-тәи ашықәс инаркны Ҭарашь ашьапылампыл азы афедерациа анапхгара аиҭон. Иаарласны уи афедерациа аиҳаб ҿыц даҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаби аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниеи реиԥылараҿы аусбарҭа аматериал-техникатә ҭагылазаашьа азҵаатәқәа ирзааҭгылеит. Иалацәажәеит иара убас амцарцәаратә маҵзура аусзуҩцәа иахәҭоу шәҵатәылеи маругалеи реиқәыршәара азҵаатәгьы. Хазы иаалкаан ҳазҭоу ашықәсазы аиқәырхаратә маҵзура аусураҿы раԥхьа иргылатәу. Ҳаамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит аҳҭнықалақь Аҟәатәи ашьхахь уназго амҩа анаԥшырҭатә ҭыԥи Ӡиӡариа имҩаду аҭӡи рҿы. Анаԥшырҭатә ҭыԥ аҿы акәзар, акапиталтә ремонт нап аркуп аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба иҭҵааҟаҵарала. Ари обиект аиҭашьақәыргылара аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирыдҳәалоуп. Иара убас аиԥш зеиԥшу аусурақәа мҩаԥысуеит Гәыматәи амҩаду аҿгьы. Абџьари анаркотикатә маҭәашьарқәеи идырбалеит амилициа аусзуҩцәа Гәылрыԥшь араион аҿы иааныркылаз атәылауаҩ. Изакәанымкәа хымцабџьар ихыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рымазаара рлагаҩагара идыԥхьаӡалоуп Какоба Гурам Гулико-иԥа. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ зыԥсҟы икыз автомашьына Мицубиси ааныркылеит. Уи автотранспорт агәаҭараан аԥсҟы зку иҭаҭәарҭа ҭыԥ аҟны аҵаҟа иԥшаан, илганы аҵиаа ахылҵшьҭра змаз амаҭәашьар зҭаԥсаз асаркьалых абанка. Амашьына ашьҭахьтәи аҭатәарҭа ҭыԥ аҟны иқәыз асумка аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ахҭра зцыз атапанча ԥшь-патронак зҭаз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит илгаз аҵиаа ахылҵшьҭра змаз арҩашьыга каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу шакәыз. Уи акапан 10 граммк ыҟан. Атапанча акәзар, зхәы кьаҿу хымцабџьароуп, иара агазтә аҟынтә еибашьыга алхын. Ихацырку ашьаус аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеилыргара мҩаԥысуеит. Гәылрыԥшь араион ӡбара ажьырныҳәа мза 18 рзы иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны Гурам Какоба аҩнытә рбаандаҩра иҭәуп. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ажьырныҳәа 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 1, 6, ҽынла 8, 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын азы аҟәандара 10 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.